Brugnette Aurora ile kahvede kontrol artık tamamen sende. Multi boiler sistemi sayesinde buhar alırken demleme sıcaklığı asla değişmez. Her grup için ayrı PID kontrol sistemi var. İstersen aynı anda iki farklı çekirdeği iki farklı sıcaklıkta demleyebilirsin. Yumuşak ön demleme özelliği kanallanmayı azaltır. Aromayı maksimuma çıkarır. Dokunmatik ekran üzerinden şat süresi, sıcaklık ve basıncı anlık takip edersin. Cool Touch buhar çubukları el yakmaz, temizliği kolaylaştırır. Yoğun olmayan saatlerde grupları beklemeye alır, enerjiden tasarruf edersin. LED aydınlatma ise hem görünüşünü artırır hem tezgaha şıklık katar. Brugnette Aurora Multi Boiler tam otomatik espresso kahve makinesi kafemerk.com web sitemizde.